perdón por eso, pero es que mi hermana llegó y pues sí, se me hizo un poco más pegajoso, no sé, creo que no le eché tanto pegamento, chicos, porque lo grité, entonces, pa. Como que, es que no sé qué hago, si está muy pegajoso, le he hecho crema, que le he hecho. Ok, yo creo que ya, a ver. ¿Y si me lo pongo en el pelo? A ver, no, vamos. Me lo pongo. No, no me lo voy a poner. Estoy pues emocionada. Y pues también hay que hacer el rosado para el siguiente video. Ok, ya como que ya quedó, ya no está pegajoso, miren. Ya me lo puedo así amarrar y pues ya no queda pegajoso. Solo que se me pegan aquí en los dedos. Pero ya no está pegajoso tanto. Estoy echando como un poco de activador así. Sí va a salir. Es que no creo que era normal eso, que saliera así. Es más como espuma que sale. Como que se me hizo un poco duro. Ah, no, pensé. Fue por el hoyito que le hice. Miren. Pues así. Eso se me secó en la mano. ¿Se me secó? Ay, no me va a doler. Entonces, tengo que estirarlo porque como que se me enduró, como que se endura con eso. Bueno chicos, hasta aquí ya llegó el video porque ya terminamos. Y pues sí chicos, ya hasta aquí llegó el video y espero que les haya gustado. Denle like, suscríbanse, activen la campanita y compartan este video con todos sus amigos y familia. Entonces, adiós.